ada di usa ay nanang managayat liman ulay anak na et man kurkurang unapay mapakawan ulay sino'y nan kamalian unapaspasin siyaan ulay si siya at sumsumbatang unama awatan sina ng Adam yamyaman bagbagana at pansayaatan tan si siya matlang pankamangan ulay sino'y problema sakripisyo na adi kabilang rigat na adi masubalitan anos na at pag namungsan layad na buwan at tap-tapian isumada kayo ay aanak gusto niyo dilay na puwan amagdaan niyo subalitan tan Adam amos luman idawat yu di ay layad yu iparit na yu'y ay wan yu ipaila yu'y respeto yu tan si bigat alit ako